Te mutunga o tētahi hīkoi tino whakahirahira rawa atu. Kua mutu te mahi whakataetae a te kapa haka i eke ki te taumata o Te Matetini e rua rawa ngā wā arā a Te Mātārae i Orehu. Koinei te mutunga o tētahi kapa i kawe i te ahurea me te auahatanga o te kapa haka ki tētahi taumata kē atu, ā, nō tō rātou toa whakaihuwaka ki Te Matatini i ngā whakataetae e rua, ka tū rātou ki te atamira o te motu, o te ao whānui anō rā hoki. Hei aha, hei mana mō te waka o Te Arawa. Anei rā te pūrongo a te kaiwhakaputa i Te Karere, a Raniera Harrison. Ko ngā kanohi moho rīrī wai te hāputa o te riri. Ka tukuna te mātārae i Orehu kia whakatā i ana kawenga nui. Kua, kua rahi pea, kua tae ki te wā, kua oti i a au taku oati ki taku pāpā. Mai anō i tōna tīmatanga mai i te tau 94, he kapa i whakaarahia ake e Irirangi Tiakiawa. Ā, e rua katoa ngā wā i toa whakaihuwaka ai a Te Mātārae i te taitara nui. Ā, me tana whakaaweawe hoki i te tira hou o te ao kapa haka i ā rātou mahi, kotahi anō te whāinga. Ko te whakaara ake anō pea i ngā mahi a ngā tūpuna i roto i ngā mahi o ēnei rā. Ko tana mahi he hāpai i te rākau matarua a Tū. Ko ōna taketake ko te whare tū taua o Te Arawa, me te aha he whānui kē atu i te kapa haka noiho. Kāore pea e kite atu i tērā, i tērā momo anō i runga i te, i runga i te papa hakahaka o Te Matatini. Ā, arā noa atu te wāhi ki ngā wāhine o Te Mātārae. Ko te momo rangatira pēnei i a Taini Morrison, i a Tarley Morrison anō hoki. He whakaora mai anō i te wāhi ki ō tātou wāhine i roto i ēnei mahi. He maha nā rōpū i nā tau kua nanaki te whai, engari karekau te rōpū kia kua eke ki tērā momo. Kahore anō kia puta he kōrero mehemea ka whakatū kaupapa motuhake mō te whakamoenga o te kapa. E ko te taonga o te iwi e tukuna ana kia moe. Ko nā kura nui ka mau ki te nākau, ā, ko te āhuatanga o nā mātāpono. i roto i taua kapa. Ā, ko te whakahau tonu a te pouako matua. Mai anō i te oroko tīmatanga mai kua tū kē ki te aroā kapa o te mātārae. Ka whakapau kaha, ā, i tēnei wā kua pau pea te kaha. Kua wātea, kua kore e taumaha, āe. Kia tū tonu mai a Te Mātārae i Orehu, ki te mātārae tonu o ngā whakaaro o te ao kapa haka. Raniera Harrison, Te Karere.